Paul. Alani asa mangarade hita hombar tu angka naung taaturhon. Na parjolo, asa ro ma hamu tu jolo on hasuhuton bolonnami, amanta Insinyur Jamsaton Nababan, inanta boru Simamora, di na laho manjalo ulos pansamot. Nang suang songon i hahaanggina, asa rap ma dongani hamu di na manjalo ulos pansamot. Mauliate. Ulos pansamot na pasahathon inang Nyonya Kombes Dana Marpaung boru Silaen. Musik. Baen hamu ma musik i, naeng ro ma hami pasahathon ulos pansamot tu amangboru dohot namborunami. Amang, sehat-sehat ma terus. Baen ma gondang mula-mula i. Mula gabe, mula horas, mula mamora, las padoma do gondang sibane-bane. Asa bane roha ni Amanta Debata mangoloi pangidoan ni amanami. Las padohap ma tu hasahatanna i. Gohi damang ma do sitio-tio i. Baen damang ma.